Ex-KPLT Ran Rongpi Welfare Society Tumpen Nilip Phonglangpi along Chingrumpon Lakhang Korapon Nilip MSC Constituency ki Parlo Phonglangpi along Mate Ex-KPLT Ran Rongpi Mate Ex-KPLT Welfare Society Atumpen Anesan Kichu Lapen Chithan Chimum Asai Sitami Dengpon Bangsolong Chairman Ran Rongpi Ex-KPLT Lapen General Secretary Ex-KPLT Govind Crow Lapen Ex-KPLT Welfare Society a President Malong Timung Donaldson Timung GS Ex-KPLT Welfare Society Bangsolong Chairman Pen Jumisen Alam Sitami Ex-KPLT Member Doana Phon Sitami Thanmum Deka Lapen Ex-KPLT Welfare Society a President Pensi Kapareng Verji Lapen Chirap Chitu Thek Verji a Puthak Sitami Jumisen Pen Kachitong Donatum Doana Phon Sitami Thanmum Dekanglo Mai Sitami Misen Me Et Pensi Mai Chepachun Ponlonglo Tangtinon alang litum pen Clardak alam theli Arju Ponsenang Borlong Supen Roland Kelly News Text Report B News 7 Korte phana kiro pilo pinile tum baso nilip along nilip constituency along nilitum chesong la pet akorte abarim tum kadu anpen nilitum pese chingki chethana mai long nalitum akorte ne pele donopot kiro pi perfect lo lalo pinile tum labangso amai ne tum pithik ponang ko lalo ne tum non ke accord date pen 2021 September 4 ani accord date pen pinian ke ninkan phole kai lo ninkan phole policy laswa dak bangani tum samme pinangan asai do kok pana jok lapen sardum samme central government lapen state government ben chingki chathan bo mama se pinangan asai bangkene tum da ke cheklemun e sondo koklo dasi pinia ko ne to apor ke melo arna mahir jume pen pini tum akko aprang ke klema korte tum chetong ngol pen inile tum MOS ke chetok ateng ki chun che ko anle dam de ma lam pini chingki chathanong lata pot ning sampeklo lalo ni tum kaikis tamme ni tum 400 so sene tum KPLT along cadres officer do an pen ni tum kaikit ai klaipet sidolang la pen ni tum lalo ni tum han konama ni tum han ni tum akimang la pen ni tum kachetok ateng ki pachun ateng konasi ni tum ha RDP ma ni tum lai klaivelo ala tum mong se RDCP po Kasi kadoga mi phana central government la pen state government la pen elizum Karbeng lo autonomous council phana chuningri lo 125 amendment bill tame prabjin pen to ham pichun ponangji la pen ni tum song of hans tame political rehab bangani tum han piponangji posi milihi pini bangso ni tum chingruma mai ban same ni tum KPLT al hoi pen ni tum welfare society pen tame chuningri pon se ancholo Pini langor ni pini kemang pon na sondo Ni tum kemang pon mane lalo ni tum akiders aphan ni tum chelang nang lang lapen 125th amendment bill jong se li tum han implemented lo polote ni tum handa political rehab pang nangji lapen ni tum ta akiders chelang nangji lapen penang an ni tum west is along da ni tum akiders to pasi halloween lapen penang an song akiders to mange our saika we do pik jinsu me la se hala hayan ta ni tum chelang pon phan aja kong ni pipo nang pasi chuning li lo na tum song pen napson politics tum aphan ke charab du napson du mane lalo ni tum ke direct klar dagalam lo ni tum ke akapre ke kalilo non ke dobama government long sini tum ke ba ikot ta chetok lo masi ni tum alang lo tum pensi alang tum long si join lo lapen claim nun bom lo lapen ni tum ka chetok dapha ta menon isi pen isi nang chun bom lo lasi kado ko beta pechun labji prabjin pen pechun labi phansi chuning rili tholo government phansi tame tala kedars doang tamila stipend ge ang pon da long et lo gadi oh non ni tum la kelong et se dolo mane bang la son account problem pola 1 month pending mane 3 months la so pending la son do same ni tum long la list kelong an check kelong an ya sob kelong lap se long lap lo nili baha waralong song klembari majir po tampen kachetong mate kaching chi thana mai dak phonglang pi ari long sin jingrum lo athema 2021 accord date pen pinian kwansi ki chun ma ka chun che ma bang solam the kache than se roji kache pakeng se roji phan kache mum se roji phan sin dum dak jingrum lo
เป็นกบเม็ดเป็นกบปีซีในตัวพานะเกรับลงตังลงมาเป็นลงเลยลังมาบางสลามเทปตักสิในตรงดักปีนี้จะปะจอยลงโลเป็นจะทานชิมุมลงโลในตรงเอกอร์เด็ดเป็นกิจุนตังก็จะแทกลงมาบางแกแพ็กเกจamong central government เป็น500 crore และเป็น state government 500 crore และเป็น central government เป็น500 crore บางแก already นัง release แล้วเป็นตัววัดเมนนปรับจิตเป็นกังปูจิพันธ์จิสิ่งหนึ่งแล้วละกันดีปักเป็นuniversityหลายสิโลเป็นสิบางแกฮัมเรน internet road เป็นสิบางแกลังกาจันละให้หุยสิในตัวก็จะตกลง package special package บางส่วนต่างกันละให้ลงเป็นสิบดำลงละให้แกเคลมกระดำnang claim pipe me potame ne tum akero pilo pen anso se nang claim pon pipon pe meji bantang te implement melang anta na implement ponji apantame ne tum dak hoi non dak kaja prong kang ni prong hoi pen me kachining ri gela lo akahai etum kaching hon CM sir Dr. Turiam Lang Hang la pen etum kaching hon MP Omor Singh Tiso alang tum kedam tam cheram bom lo temaเป็นนอนแต่ไม่ได้ต้องชิรามบอมจิตนิ่งเทโลละ125เป็นเมนบังปรับจินเป็นใน implement people พอสินี่ตุ้มนิ่งจิตเทโลเป็นนอนเคสกิจจุดเจลังตุ้มดูลังเป็นกิจจุดเป็นหลักกิจจุดเจลังตุ้มอันนี้ปรับจินเป็นapaจุดจิพันธะเมนี่ลิตุ้มหอยเป็นชุนิ่งรีโลละเป็นกิดำตั้งโอนหุ่นกัจจสงลงกิที่มัดยาระตุ้มkumane atum ke pahe menang lo kumane to me padang nirang lo jula bangso kiti tang atum ni to malong che so pelong na ti atum hal to mang compensation la bangso bang prabjin pen state soraka pen pipon po posi ni to panani si chief minister pen menang pudon lo si non bangso ache klong bong un pote lang tum nang pidaje phase no ka sik dolo silahai long po pen playing po posi tum ning che the pen ni tum dak ni libarat nabana nilib long ke do ni tom song klem barim tom aname non puta eklai vechi dola pen kenkam si vechi mo non pita che jor bom je pusi nili ning che the pen nili kroid up anhela